Mi nombre es Solange Fujilema y les voy a presentar las diferentes maniobras de auscultación cardíaca. Con la que vamos a empezar va a ser la maniobra de Pachón. Para la maniobra de Pachón, el paciente debe encontrarse en decúbito lateral izquierdo y la cual nos permite revisar anomalías de la válvula mitral, la válvula mitral se encuentra ubicada en el quinto espacio intercostal, al nivel de la línea medio clavicular izquierda. Aquí podemos escuchar claramente el choque de punta. La siguiente maniobra que vamos a realizar va a ser la maniobra de Azulay. Para esta maniobra el paciente debe estar en decúbito dorsal y esta maniobra lo que nos permite es aumentar los ruidos del corazón izquierdo, que es mitral y aórtico, y por lo tanto también permite aumentar el gasto cardíaco. Para esta maniobra el paciente debe estar con las extremidades superiores e inferiores levantadas. La vamos a realizar de la siguiente forma. Revisando el punto aórtico que está en el ángulo de Luis al lado derecho. Y el punto mitral que está en el quinto espacio intercostal en la línea medio clavicular izquierda. La siguiente maniobra que vamos a realizar va a ser la maniobra de Harvey. Esta maniobra lo que nos va a ayudar es aumentar los ruidos de las válvulas semilunares. Como conocemos, las válvulas semilunares son dos, que son la pulmonar y la aórtica. Para esta maniobra, el paciente debe estar con el tórax inclinado hacia adelante. Por favor, inclínate. Ya, como sabemos, las válvulas semilunares son dos, la aórtica y la pulmonar. La aórtica se encuentra en el segundo espacio intercostal, en línea paraesternal, al nivel del ángulo de Luis. Y la pulmonar se encuentra en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal izquierda, a nivel del ángulo de Luis. La siguiente maniobra que vamos a realizar va a ser la maniobra de Rivero-Carballo, en la cual podemos ver los sonidos aumentados del corazón derecho, que se encuentra compuesto de dos puntos, del tricuspidio y del pulmonar. Para la maniobra, el paciente debe realizar una inspiración profunda, lo cual va a permitir que aumente el retorno venoso. Por favor, inspire y retenga el aire, por favor. Los dos puntos que conocemos del corazón derecho va a ser el pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal al nivel del ángulo de Luis en la línea paraesternal izquierda. Y el segundo punto va a ser el punto tricuspidio, que se encuentra a nivel de la apófisis sifoide. Por favor, suelte el aire.